world is full of eating for the best Corsican quality wine. Now let's wait and see what happens the next 4 days. Sí, hem tornat a Còrsega. Estem a la preciosa badia de Propiano, on viu el nostre amic Wolfgang, on viuen Miky i la Lea Jactaes, on viuen el vent, la natura i tota la bellesa d'aquest planeta. La nostra llar està on està el nostre cor. Ara sabem que una part de nosaltres viurà per sempre en aquesta preciosa illa. Miky, up! Up! Out the story to another day. One night tells the next what it knows. Nobody hears their voice, yet what they say goes. Nobody hears their voice, yet what they say goes. I can feel the heat, I can feel the heat. It makes me feel alive again. I can feel the heat, I can feel the heat. My eyes are open wide again. Learn to speak to the rocks, the colors that cut through the in light of my mistakes, follows its course to the other end. Nobody hears their voice, yet what they say goes. En aquests moments acabem d'arribar a Campomoro. Hem agafat aquí una boia i bueno, estem aquí a Còrsega, Campomoro, que és la part sud-oest de la illa. Fantàstic. Fantàstic. I què, tens ganes? Sí, ara baixarem a sopar, que el Wolfgang ha reservat una taula en un restaurant. Em sembla que és aquí d'allà. Ah, molt bé. Mira! Això no ho va menjar? Sí! Pues ho menjar. Everything under the stars knows who it is. Faig un moment de... Ara deixarem la gran badia de Propiano, una badia on es pot trobar protecció de tots els vents, i navegarem cap al nord, envoltats per un paisatge espectacular. Farem les 50 milles que ens separen de Girolata. Ens acompanyen la Inés i l'Andy, i també ens acompanya el vent, la mar i un munt de noves emocions.
healer, it can break. A man beneath the subway. As the ideas are slowly fading, I keep walking through the gray. Take the letters that I've sent, the pile of broken promises, and throw them out into the wind. I'm not coming back again, 'cause I know the way to your front step. I've been there 1,000 times before, but the fear is that if I come back again, I'll be locked outside your door. Mira, de mí, ya estaba la simpatía. Ya estaba la simpatía. Vaig a sopar aquí, Por ahí. a Moraví. A Girolata només s'hi pot arribar per mar. És com una illa dins d'una altra illa. És un lloc únic i molt recomanable, que en el proper episodi veurem amb més detall. Però ara farem un salt i ens relaxarem a la impressionant badia de Cupabia. Corcega no deixa mai de sorprendre'ns, sempre envoltats d'aquesta natura i aquesta bellesa tan espectaculars. If something should come between us, I promise I will stay. Even when we're treading water and the colors seem to fade. You know the truth of it is, I was scared to move forward, but now that I've made my way in, I will not turn around. Everything I am, through the bitter and the sweet, every word I said is a promise I will keep, because everything I have belongs to you. If all should fall apart, here's a kiss to forgive and forget, 'cause I'm still learning and you're still burning.